الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan kata Al-Arif Billah Sayyidi Ismail, qaddasallahu sirrah, "إذا مات للإنسان أخ أو صاحب وقرأ له يس وتبارك فقد أدى جميع حقوقه." Empat. Hah? Dan kata Al-Arif Billah Sayyidi Ismail qaddasallahu sirrah, "إذا مات للإنسان أخ أو صاحب فقرأ له يس وتبارك فقد أدى جميع حقوقه." Apabila mati bagi manusia akan saudara ataupun sahabat, maka membaca ia baginya akan surat Yasin dan surat Tabarakal, maka sesungguhnya menunaikan ia akan sekalian hak saudaranya itu dan hak segala sahabatnya itu. Ya, nyoe mantong masalah hak ureuëng muslim, kita ziarah kepada kubur. Peugah lé Al-Arif Billah, Sayyidi Ismail Qaddasallahu Sirrah, Sayyid Ismail peugah lé geuhnyan, apabila maté sidroe ureuëng, baik saudara geutanyoe ataupun sahabat geutanyoe, nyan tabaca surah Yasin dan surat Al-Mulk. Tabarakalladzi, ya. Al-Mulk kan? Maka sesungguhnya menunaikan ia akan sekalian hak saudaranya dan hak sekalian sahabatnya. Berarti meunyoe maté saudara geutanyoe, berarti ka tatunaikan lé geutanyoe hak saudara geutanyoe. Bila nyang meuninggai sahabat, geutanyoe teumasok ka menunaikan hak sahabat geutanyoe deungon tabaca surah Yasin ataupun surah Al-Mulk. Di watée tajak kana, baik tabaca watée ka meuninggai ka lheueh geuteumiyueb, maupun gohlom geuteumiyueb tabacalah surat Yasin. Walaupun na sebagian mengatakan bahwa jeuet baca. Meunan kan itu bodoh dah itu. Ya, kan? Sampai kan? Nyan dia termasuk ureuëng-ureuëng yang menunaikan hak ureuëng maté nyan. Bila maté sahabat geutanyoe, menunaikan hak sahabat. Bila nyang meuninggai nyan saudara geutanyoe, berarti lé geutanyoe ka tatunaikan hak daripada saudara geutanyoe. Dengan tabaca, baik tabaca surat Yasin ataupun surat Al-Mulk. Ataupun tabaca mandua. Surat Yasin tabaca surat Tabarakalladzi, ya. Dan lagi ia berkata, "Wa u'arrifuka anna ashabi la yazuquna wahsyatal qabri, bal yakununa ma'nusina fil barzakhi, wa dzalika lis-silati allati bainahum bainal amwati wa bi qiraihim Yasin, bi qiraati Yasin." Dan aku beritahu akan dikau, bahwasanya segala sahabatku tiada merasa mereka itu akan liar dan tiada dukacita di dalam kubur mereka itu, tetapi adalah mereka itu sukacita dan senang di dalam kubur mereka itu, dan adalah sebab yang demikian itu karena pemberian dan hadiah yang antara mereka itu dan antara segala orang mati itu dengan dibacakan baginya akan surat Yasin. Geupeugah lom lé Sayyidi Ismail, "Dan aku beritahu akan dikau bahwasanya segala sahabatku tiada merasa mereka itu akan liar dan tiada dukacita." Geupeugah lé Sayyidi Ismail, sahabat-sahabat geutanyoe ataupun saudara geutanyoe nyang ka meuninggai han dukacita lam kubu, tetapi seunang. Seunang lam kubu. Han dukacita, tetapi sukacita dan senang mereka itu. Pakon? Karena geutanyoe nyang hinoe mantong udeb, geutanyoe bri ataupun hadiah kepada mereka, yaitu dengan tabaca surat Yasin. Ya, ureuëng nyang ka meuninggai, mungkin ka padub uroe ka sithon, tapeuseunang ureuëng nyan. Baik sahabat geutanyoe maupun kerabat ataupun saudara geutanyoe. Kiban cara tapeuseunang? Bacalah surat Yasin, niatkan pahala kepada mereka. Ya. Trok lagoe. Karena ureuëng peugah apa? Ya, han trok kirém Yasin, han trok, trok. Nyang peugah kan sembarang ureuëng. Ya, gampang kan? Dan kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dalam Uhudil Muhammadiyah, adalah masanya orang mati berteriak-teriak di dalam kuburnya pada tiap-tiap malam. Maka dikhabarkan oleh orang kepada Al-Arif Billah, Syekh Sayyidi Syekh Muhammad bin Anan, maka pergi ia kepada kubur itu dan membaca ia pada kubur itu akan surat Tabarakallazi biyadihil mulk, dan memohonkan ia akan Allah Ta'ala bahwa memberi syafaat akan dia di dalamnya, dan daripada malam itu tiada lagi kedengaran berteriak-teriak hingga selama-lamanya. Ya, geupeugah lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, tiap malam manyét lam kubu sura. Pakon berteriak mereka? Karena sakit that. Ya, sakit that. Kemudian, na nyang khabarkan kepada Al-Arif Billah Sayyidi Syekh Muhammad bin Anam, na nyang peugah ataupun khabarkan bak gobnyan teuntang masalah ureuëng lam kubu surak di malam, teriak-teriak. Kemudian Syekh Muhammad bin Anan geujaklah keudeh bak kubu, kemudian geubaca surah Tabarakallazi biyadihil mulk, mohon bak Allah Taala untuk memberi syafaat kepada mereka dalam kubur, lheueh nyan hana lé surak seulama-lama jih. Hana lé deungoe meuteriak-teriak. Su ureuëng-ureuëng nyang teungoh geurajam dalam kubu, lheueh geubaca surah Al-Mulk lé Sayyidi Syekh Muhammad bin Anan, kemudian geulakée bak Allah Taala untuk memberi syafaat kepada mereka, setelah nyan hana lé berteriak hingga selama-lamanya. Ya, kadang na mak geutanyoe ataupun ureuëng chik geutanyoe nyang ka hana lé, jaklah saweue bak kubu, bacalah surah Yasin sigoe trok dan surah Al-Mulk sigoe trok. Semoga Allah peue nyang geutanyoe baca, tamohon bak Allah Taala, ureuëng chik ataupun sahabat geutanyoe nyang na lam kubu, beugeupeuringan bahkan peujiôh daripada azeub kubu. Ya. Meunyoe bak kubu leubeh afdal lom. Nyoe na ureuëng kabarkan keupada Al-Arif Billah Sayyidi Syekh Muhammad bin Anan. Watée kabarkan lé sidroe ureuëng bahwa lagée nyoe keuadaan u kubu, lom deh kan jeuet baca hina ju. Ya kan? Gobnyan kan sidroe aulia, sidroe ureuëng cukup malém. Geuteurimong doa lé Allah, kan jeuet baca rumoh. Tapi geujak bak kubu leubeh brat lom pahala. Karena tasawuf tajak bak takziah kan bak kubu leubeh pahala lom. Nyang laén watée takirém, kon saja keupada ureuëng nyang takirém lé geutanyoe nyan, seuluruh nyang na dalam kubu nyan, dalam peukuburan nyan. Ya, kon sidroe geukirém lé Muhammad bin Anan nyan. Seluruh nyang na dalam peukuburan mukmin, mukminin. Mungkin di rumoh kadang itu teusebut nan baru trok. Nyoe keunan ban taduek, mandum keunan. Meukeujih watée geulahôh geutanyoe kubu maté lam kubu nyan, mandum digeulahôh. Wak geutanyoe main judi bak bila kubu lah. Karena bék na trok Teungku Imum, sang ideh paih binéh kubu jih batée limong sampah hai keudeh. Tum, gitu kan. Tiga tum, tum, limong lam jrat ideh. Sampai tuboh inan. Batée limong teurebai-teurebai. Maksud jih meunyoe hana lagée nyan, jeuet cit takirém doa, tabaca surat Yasin, maksud jih meunyoe fadilah jih gét tajak bak kubu. Man tabaca inoe trok, trok di. Pakon le fadilah tajak bak kuburan? Kon keu mak geutanyoe mantong. Ureuëng-ureuëng meuefek keunong ngon rayong. Nabi phala ziarah bak kubu le. Lé na nyoe bak kubu kuro badai Aceh ideh, sithon tiga jak bak kubu keunan. Rata-rata meunyoe ureuëng jameun jinoe ho, watée geujak bak parang. Uroe raya pakai. Nyan baru lôn tika. Nyoe inoe kana ureuëng peugleh, majinoe ho wallahu alam atau dia kan. Nyang keujeuet begitu lewat bak kubu di Aceh tu agak geuleungem tu. Boleh. Guna droe. Inoe udah jeuet. Inoe kadang meucewek bak kuburan. Sama-sama hantu ju inan. Ya, kampung kan? Dan sebagian daripada adab ziarah kubur itu, bahwa jangan duduk atas kubur orang muslim. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Li ayyajlisa ahadukum ala jamratin fatahtariqa siyabuhu fatakhlusa ila jildihi khairul lahu min ayyajlisa ala qabrin." Rawahu Abu Daud wa Ahmad. Demi Allah, bahwa duduk seseorang kamu atas bara api, maka menghanguskan ia akan kainnya, lalu sampai kepada kulitnya, yaitu terlebih baik baginya daripada bahwa engkau duduk ia di atas kubur. Ya. Duduk di kubur. Jadi adab geutanyoe jak ziarah bak kubu, bék taduek di ateueh kubu muslim nyang laén. Hinoe taseumiyueb mak geutanyoe. Na kubu seumiyueb, duek di nan. Ateueh batée jrat lah, pokok jih ateueh kubu. Geupeugah lé Nabi, riwayat daripada Abu Daud, "Demi Allah bahwa duduk seorang kamu, taduek geutanyoe ateueh bara api, tutong ija, tutong leubo-leubo teuh, taduek inan. Leubeh gét taduek di cong bara api nyan daripada engkau duduk di ateueh kubu." Nyan duek brok. Nyan duek bermasalah maksud jih. Leubeh gét taduek di ateueh ngeue, ateueh kompor, tutong ija teuh, tasampai ka leubo-leubo tutong, leubeh gét nyan daripada taduek di ateueh kuburan. Jadi ka hana gét. Nah. Nah. Talangkah nyoe bék duek maksud jih. Apabila ka mudarat, tanak langkahi meuseue. Ka talangkah. Waalaikumsalam. Tapi bék duek. Bék duek di kubu nyan. Ha. Nyan keunan bahaya. Nyan ada kubu. Lheueh duek di ateueh nyan, soe lôn ét lom. Ureueng kubu. Kon cukôp meulanya ureueng lam kubu. Tapi posisi di kubu cit. Ha. Aki nyoe pat. Ka puah dong, beudôh ju. Ha. Kan tajongkok inan keu kubu. Nah, meudoa keudeh hai. Buyong kubu keu ju, masalah. Kira-kira watée taduek meugiduek kubu gob, he bacut. Nyang di jih bék duek di kubu. Nyan teuka. Uroe. Inti jih meunoe mantong, keubeurangkaban jiduek model kubu, tausahakan bék taduek ateueh kubu. Cara tamita keudroe di. Udah keu di lôn keu hanjeuet keu bék duek inan. Aku nak meudoa, saya bacut. Saya bacut nama salah. Nah, bék lôn tika ateueh kubu gob deh. Tausahakanlah kan. Nyoe bak geutanyoe di sebagian kadang-kadang nyoe geutanyoe di meunasah keunalah jeda bacut. Jeuet jak lah ureueng dua. Pokok pura rapat-rapat kan. Kan? Nyang keu nyan geutanyoe dua. Ha. Bék taduek di kubu, kadang lumpat jih. Ha. Kami lé usaha bali deh. Ka geubeudôh ureueng ka geuwatée talkin, talkin kan jeuet jiôh ngon kubu kan jeuet. Geuimum hinan dan toto lé na. Kira-kira ka rapat hinan hana pat duek lé, bék taduek di kubu deh. Ha. Ngat tau ureueng kubu, kuduek di kubu lah. Meurusan. Meurusan kubu laén. Leubeh gét daripada taduek ateueh bara api sampai tuntong punggong-punggong teuh daripada taduek di kubu. Hana masalah. Nyoe nyang peureulée peugah bék duek ateueh kubu, tadong teumpat jeuet. Ha, bék taduek. Inti jih peureulée peugah tausahakan bék taduek ateueh kubu. Sang na meukirém ié u luwa, soe na luwa? Aneuk buah lôn. Pan? Hana masalah. Lagèe daerah lhèe thôn kai tindéh ju. Nyan ka meudarah hana paléh tanoh lé. Jadi Baqi nyan ka pun di sampéng Masjidil Haram lah nyan ka lhèe thôn ka kuat dah. Oh, nak pinah, pinah. Lanjut. Nama kubu nyang madung na. Hideh kan geutham mandum di Aceh kana. Hai. Nah, peue kubu gob kana. Nyan na yue. Ladôm Nabi. Balut inan yo ladôm nyan, dulai ka nyan. Nyan nèk ka nyan. Geutham juga bro, tak bro akai jameun. Keu ureueng 60. Ureueng geuseumayang tan geujak bak kubu, geulaknat ureueng lam kubu lé Allah cukup brat. Wak geutanyoe tan seumayang. Nah, kira-kira tan taseumayang, hana tuha jak. Meulanya ko. Takan? Dan sebagian daripadanya bahwa jangan berjalan di atas kubur. Berjalan, ya, berjalan, ya. Di mana kedua dah? Dan sebagian daripadanya bahwa jangan berjalan di atas kubur, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Li an amsyi ala jamratin au saifin ahabbu ilayya min an amsyiya ala qabrin." Demi Allah bahwa aku berjalan di atas bara api ataupun di atas pedang, yaitu terlebih cinta daripada aku berjalan di atas kubur. Nyoe hadis dhaif memang. Tapi hadis dhaif memang ni. Dhaif. Karena hasan kon sahih. Tapi tahindari ni. Nyoe nyang peugah berjalan inoe tajak ateueh kubu. Talingkeue mungkin hana kira kan. Nyoe tajak. Noh kan? Tagila. Meunyoe duek pak taduek donya. Nyoe tagila. Ha. Nyang hana jeuet kira kuburan itu nyang na ureueng liu. Tanoh sampéng nyan hana masalah. Keu hana jeuet tajak bak tanoh kuburan. Hana jeuet tainjak. Nyoe hadis nyoe riwayat Ibnu Majah tapi dhaif. Peugah lé Nabi, "Ilôn leubeh cinta, leubeh galak aku bak ureueng-ureueng jak nyang di ateueh bara api ataupun di ateueh peudeueng daripada berjalan di ateueh kubu." Maksud jih brôk. Tausahakanlah. Kan? Dan sebagian daripadanya bahwa jangan memecahkan akan tulang orang mati, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kasrun azmil mayyiti ka kasrihi hayyan." Bermula memecahkan tulang orang mati itu, yaitu seperti memecahkan tulang orang hidup. Watèe kubu keunan teumeudeuleueng pang, wie-wie deuleueng nyan, nyan jih. Saban lagèe tawie ataupun tapeucahkan tuleueng ureueng nyang ka udép. Man ureueng mantong udép tapeucahkan tuleueng, mangat asoe tu. Nyang ureueng nyang mantong sakét, walaupun tuleueng tok, mantong rasa sakét jih. Nah, gampang kan? Hana, tapinah keu hana tapeucahkan. Nyoe kadang panyang tawiet. Bèk panyang that tapinah keudeh. Ya, ban tawiet lah bacut. Sagoe gajoe bacut na kan. Nya. Hanya bèk raya that kubu, bubinoe ka jeuet jarak, tawiet-wiet. Tapi meunan. Tapi na masalah, mungkin karena mudarat kan, hal-hal yang apapun lah hal jih. Kadang-kadang watèe takueh kubu inoe, kana teupèh kuburan laén, kana teuleueng. Ha, nyoe ho, awi, awi. Nyang meunan. Hai, dua nanti. Ya kan? Demikianlah disebutkan segala hadis ini oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, wallahu a'lam. Jadi, bunoe nyang sebut mandum di ateueh adalah Abdul Wahab Asy-Sya'rani tentang hadis ataupun adab-adab ziarah kepada, tahindari geutanyoe bèk taduek di ateueh kubu dan jangan berjalan di ateueh kuburan. Nah, nyan ka habéh teuntang masalah hak-hak geutanyoe muslim. Hak muslim kepada muslim yang lain. Adapun segala hak jiwar, yakni hak sekampung itu, maka yaitu seperti segala hak orang yang muslim dahulu itu, dan lebih lagi daripada itu. Kana likot, faslun, tentang menyatakan hak muslim, hak rahim ataupun kerabat, dan hak sekampung. Nyang ka dibahas tentang hak muslim. Kemudian nyoe hak jiwar ataupun hak sekampung. Untuk tinggai hak rahim dan kerabat. Kerabat dekat. Hak yang kiban. Jadi hak jiwar ataupun jiran, itu yakni hak sekampung itu, maka yaitu seperti segala hak orang yang muslim dahulu itu, dan lebih daripada itu. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-jiranu salasatun, jarun lahu haqqun wahidun, wa jarun lahu haqqani, wa jarun lahu salasatun huquqin." Bermula orang yang sekampung itu tiga perkara. Yang pertama, orang yang sekampung baginya satu hak, dan kedua, orang yang sekampung baginya dua hak, dan yang ketiga, orang yang sekampung baginya itu ada tiga hak. Jadi hak geutanyoe muslim, hak geutanyoe kepada ureuëng-ureuëng nyang saboh gampông ataupun jiran geutanyoe ataupun tetangga geutanyoe, nyan saban lagée hak muslim nyang ka lheueh peugah dikeue keunan. Bila sakét tetangga geutanyoe, tajak. Bila jih peureulée naseuhat, tabri naseuhat. Jih butuh bantuan, tabantu. Jih meuninggai aneuëk, taba keudeh bak kubu. Lagée nyan dikeue. Adapun inoe wahai Nabi agak leubeh bacut. Melebihi daripada hak ureuëng muslim kepada muslim yang lain. Meunyoe takheun hak muslim, hana meucéh awak gampông, ureuëng gampông laén pih na hak. Lakée bantu daerah teupeu tinggai di, lakée bantu buat nyoe. Tabantu. Karena hak muslim geutanyoe. Nyoe ureuëng gampông melebihinya. Nyang keujeuet wahai Nabi, al-jiranu salasah. Jiran ataupun tetangga, lhée model ureuëng. Yang pertama, kadang-kadang ureuëng nyan saboh hak bak geutanyoe. Yang kedua, na ureuëng gampông dua hak, dua hak. Yang keulhée, lhée hak. Teuh-teuh ureuëng lhée, katakanlah tu. Nya, karena lam gampông nyan keu macam-macam model ureuëng. Maka orang yang sekampung baginya tiga hak itu, yaitu orang yang sekampung yang muslim, yaitu kerabat, maka baginya itu hak sekampung dan hak orang Islam dan hak kerabat. Ureuëng nyang meurumpok lhée boh hak, ureuëng gampông nyang tinggai hinan adalah nyang pertama gobnyan ureuëng muslim. Kemudian gobnyan adalah kerabat geutanyoe. Lheueh saboh gampông geutanyoe, alah kadang-kadang adoe geutanyoe, ataupun adék sepupu, syedara geutanyoe. Nyang keulhée gobnyan ureuëng muslim. Berarti ka lhée hak. Hak sekampung, hak kerabat dan hak ureuëng muslim. Cukup brat lam tabutuh pada geutanyoe nyan. Bahkan melebihi daripada tabantu ureuëng muslim nyang jih muslim. Dan adoe geutanyoe. Ataupun mabit geutanyoe, bicara geutanyoe. Kok leubeh lom hak, eh? Kemudian geutanyoe Islam. Nah, lhée boh hak. Dan adapun orang yang sekampung yang baginya dua hak itu, maka yaitu orang yang sekampung yang muslim, yang bukan kerabat, maka baginya hak sekampung dan hak muslim jua. Yang kedua, jiran geutanyoe, tapi kon syara geutanyoe. Dua hak pakon. Yang pertama hak jiran geutanyoe, yang kedua gobnyan ureuëng muslim, arti na hak muslim. Nya keumpat kan? Karena geutanyoe hak sekampung dengan ureuëng muslim kon leubeh tabantu hak ureuëng kampung tetangga. Kadang syara geutanyoe keujiôh ideh. Nyang paleng toe nyan nyang leubeh syara walaupun nyang kon kerabat geutanyoe. Tetangga geutanyoe. Jadi itu meuklok tetangga. Meucung-cung ngon tetangga, meuuroe-uroe deh. Padahai bantuan yang pertama trok daripada hak tetangga. Kon ngon geutanyoe, kon ngon geutanyoe teumpat tatinggai. Adoe geutanyoe kadang Tangerang ataupun Jakarta tinggai. Ureuëng gampông nyan nyang teutôi nyan keu nyan. Nyang keujeuet bila na teumalam neujak balok. Teukeudi takheun nyoe teungku lôn pri beuet seumalam. Jeuet keu buet, pakon neupri? Nyoe sampoe rumoh pih tahlilah hana mangat. Biet-biet brat hana mangat. Ijih hai dipu pupuk dia dak beuh, dipu nyang brat hana pada dipu. Jeuet keu na hak pih. Beda jak. Ya, beda lingke kan. Sampai deh. Dan adapun orang yang sekampung yang baginya satu hak itu, maka yaitu orang yang sekampung yang kafir musyrik, maka yaitu hak sekampung jua. Apa hak lagée nyan? Nah, betul ya, kadang-kadang sakét. Ya, lah walaupun gobnyan ureuëng kon ureuëng Islam. Gobnyan kon hak muslim bagi geutanyoe, kon hak kerabat, tetapi hak sekampung ataupun hak jiran. Walaupun kon kafir. Rasulullah apa kafir? Ayo jak. Bina dia Islam. Gara-gara geujak ziarah watée sakét. Meunan dia. Kadang-kadang meunyoe geli na abée inan, tak hindari makanan bacut. Baru pingan nyan bi buka saya ureuëng jibeuet agar-agar lam pingan nyan. Nyang mita cara ju puasa sunat macam-macam lah kita kan. Alasan lain. Ya, adapun peugah langsung laju. Lakée meuah. Kamoe hase meunan, kamoe Islam. Awaknyan penting. Bekas pingan nyang pajoh buet hai, kamoe haju pakai. Nyang deungoe lé awaknyan, nyan kan hak geutanyoe. Ya, keumpat kan? Ina lhée boh model ureuëng kampung. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ahsinu mujawarata man jawaraka takun musliman." Perbuat olehmu akan kebajikan pada berkampung akan orang yang berkampung akan dikau, niscaya jadilah engkau orang muslim yang sempurna. Salah saboh lom menjadi muslim yang sempurna geutanyoe, berbuatlah kebajikan kepada ureuëng gampông ataupun jiran geutanyoe. Berbuatlah baik kepada mereka. Maksud jih meunyoe sakét dah jauh. Bila butuh bantuan geutanyoe tajak bantu. Nyang dah upée dah itu. Maka kebanyakan kadang-kadang taduek lam komplek, ngon si pageue rumoh kadang hana peugah haba sibuleuen nyoe. Woe rumoh pluek tok kunci pintoe, ju meunan. Inti jih tapi watée na acara-acara, tateubiet siat, bék tapeulikot beuna lah tutoe sapa geutanyoe. Kan? Lagée nyang sakampung jiran Kudani. Lagu nyan juga nyan. Payah gubernur masa Tionghoa buah krek kan. Na ureuëng-ureuëng po kan. Tapi meunyoe na masalah payah kunjung. Kadang-kadang meunyoe na masalah kan nyan, sakét di Tionghoa nyan kan. Ada tahu lah. Apa? Hana. Teuma leubeh gét bék jih. Kana sahabat di jih, toe that-that, nama ipatéh haba peue nyang peugah, hana brat-brat that kan. Bék kubu bék jak, bah jih. Nyang bék keudeh bak kubu. Hana buku. Cuma leubeh gét bék jih nyang mueng. Karena keunan le afdal-afdal bak mat manyét nyan. Itu keunan adoe tu, keunan ureueng chik itu. Ya kan? Watée seumanoe manyét kon keurabat leubeh paih. Dan imum watée seumayang kon aneuk ataupun peurumoh, segala macam lah. Hana. Sebab takutnya pakon neupeugah leubeh afdal ureueng laén, takut salah mat ai, hana muphom sabab. Nyoe ureueng ka cukup hati-hati kan. Ibuet lagée ureueng bubroh éh jih meunan. Sahabat tahu, jiran. Bahkan kadang-kadang meulanya manyét ureueng tanyoe malah. Watée geubuet manyét ngon sabon luk lagée geuseumanoe aneuk miet. Na geupeuteung topet. Rek reuk ie saboh tok mantong urusan nyan. Ya kan? Kadang-kadang ureueng tanyoe lagée. Geutanyoe muphom seumanoe manyét, kana na training lagée haba meulaju ureueng nyan. Kon kana huköm jih. Cara peuduek peudaleueng kiban maju, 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 hana nyan, hana muphom. Peurintah aju. Ilôn watée di Gerenceng lôn kalon sigoe ureueng nyan. Di seumanoe di yue, di lôn, di kalon. Walaupun ka geulubok kana watée dai kan, di kalon. Watée mana peutulu, peutepat di meunan kan. Cukup sakét. Nyan mandum teurasa lagée nyan. Teurasa watée seumanoe, seumanoe singoh watée maté keudéh. Cukup sakét. Nyoe salah-salah awak. Nyang keujeubak tengok lé bacut, bacut. Phon sigohlom nyan geuh cuci-cuci geuh. Keunan nyang kotoran lam pruet keunan. Geusuci phon. Geusuci phon. Ingat lôn mak lôn nyan, lôn mueng saban. Watée geusuci phon. Geuh nyan, watée seumanoe ka hanjeuet lé geutanyoe. Nah, geuh ka abéh kotoran, nyan bacut, abéh leumbut. Bak taureup itu biak kotoran lam pruet. Nah, jinoe keuban droe. Kadang-kadang manyét teusai lidah. Udeb lah. Tabang di. Meurintah, meurintah. Meunyoe na peukara-peukara nyang payah puwoe, puwoe. Teutapi hareuem puwoe manyét u teumpat laén. Pat meuninggai inoe na meuninggai. Keunan peugah likot, apabila inoe kubu hana lé, macam-macam lah. Memberi mudarat kan, ya puwoe. Kan? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrisuhu." Rawahu Bukhari Muslim. Senantiasa Jibril alaihissalam berwasiat akan daku dengan orang yang sekampung, hingga aku sangka bahwasanya lagi akan pusakakan ia akan dia. Ini terlanjut laju. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyukrim jarahu." Barang siapa percaya akan Allah Ta'ala dan hari yang kemudian, maka hendaklah ia muliakan orang yang sekampungnya itu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sahih dah. Barangkasoe nyang percaya kepada Allah dan hari akhir, hendaklah memuliakan ia akan tetangganya. Nyoe geutanyoe tapercaya Allah, geutanyoe percaya kepada hari kiamat. Muliakanlah ureuëng-ureuëng nyang sekampung geutanyoe ataupun jiran tetangga geutanyoe. Ya, musoh tetangga geutanyoe. Geuyue peumulia. Bahkan geujingeuk, bila geutanyoe na tatagun putra lah, takalon hana mazhab rumoh nyan, taintat lah soe piréng. Tabloe pisang geutanyoe. Tabloe pisang. Tacok saboh isi, taintat keupada tetangga. Bék kriet keupada tetangga. Singoh intat geutanyoe. Ulôn watée tapuwoe tapeuduek. Meuri geude pisang lé kalon. Ilakée mah hana. Ék bloe keudroe. Tapi bila han tajok, tôb. Bila hana reuncana jok tetangga, bék peudeuh barang nyan. Meunyoe ka tapeudeuh, tajok. Ya, mumbé. Nyang peue murah umbé boh mancang. Lagée budi, dak lagée budi boh mancang. Teutap mancang. Nyang geubi han. Tuan. Ha. Meunyoe apabila reuncana jok saboh rumoh sagai, thom cara jok. Takalon na jih, bék lé jok. Ilôn kalon bak lôn idéh. Ureueng na jok, plak pulok lam jilbab na. Nah, nyan thom. Jadi kadang-kadang bék ureueng geujok keupada ureueng nyang sangat gasien di antara geutanyoe. Ya. Nyang beutôi lagée ureueng peugah na, na keujadian. Kadang-kadang kon benci geutanyoe kadang-kadang. Kadang-kadang di, nah, lian ai rumoh nyan agak-agak aja baju ijo, akrab, segala macam lah. Nah, jadi som lah. Bék peulikak-peulikak. Nyang lagée ma hana hero pun keuji keudeh pada nyang meurusan. Peubuet tajak keunan. Ijih watée uroe raya bah ijak. Meunyoe tajak bak watée uroe raya jih saban cit lagée tajak meurayakan keunan, hana tuha jak. Meunyoe jih ka ijak bak ka keu. Oi lôn hana keu seulamat nyan, ban ka tajak ka saban cit. Pakon khusos watée uroe raya, uroe raya hana. Oh, jih na jak balong nyan na rubah, na jak. Kecuali uroe laén na jak na bala, uroe laén na tajak, uroe nyan paih karu tajak, keu wak uroe raya nyan. Nyoe khusos paih uroe raya nyan tajak. Ha. Keucuali tanyoe ka tho ngon jih dak han meucéh uroe raya nyan dayah uroe raya jih, dak barô pih na tajak. Maka keubeutulan uroe nyan na peureulée ngon jih ka uroe raya, ka keuh, ka na reutai tanyoe. Nyoe bak khusos watée nyan na, nyan. Atan dayang uroe nyan. Kali tiga. Jih ka maté kan? Innalillahi lagée watée nyoe kan? Hana peureulée. Peue tameudoa keu jih. Jadi, na masalah. Nyoe kan hak seukampung nyoe. Hak seukampung teumasuk tajak bak jih maté dia juga. Jih tahadiri kadang-kadang ngon jih kan. Tapi ada dong rot na. Mal bego apa ada disangka itu pun kotanya kayaknya. Nyang keu lagée beuh likot na. Tahindari bak teumpat peukara bék jeuet keu tuhmah ureuëng laén. Geutanyoe meuhadiri peukuburan watée tanong ureuëng-ureuëng Kristen. Iduga ureuëng laén, "Oh, nyan agama geuh nyan agoe." Beugantoe seumayang. Apa dah na seumayang watée nyoe kan? Nyang ka jeuet keu tuhmah gob, kana likot kitab nyoe kan? Gohlom treb. Sehingga menjadi umpatan kepada dia, jupat kepada geutanyoe. Untuk menghindari tuhmah nyan, bèk tahadiri. Tetapi na likot deh, hak seukampung na. Hak jiran, hak seukampung. Meunyoe man saboh gampông nyang geutanyoe jituri geutanyoe dan jituri meuninggai nyan, nyan na hak itu satu hak. Walaupun jih kafé musyrik, sakét tak tahu lah. Jih meuninggai tak kena. Beda begitu. Nyan putra nyan, surah Al-Mulk lagèe peugah dikeue. Al-Mulk bah tahu. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Atadaruna ma haqqul jari in ista'ana bika a'antahu?" Adakah kamu ketahui apa hak orang yang sekampung itu? Yaitu jika ia minta tolong dengan dikau, maka engkau tolongi akan dia. Dan jika ia minta berhutang akan dikau, maka beri olehmu utang akan dia. Dan jika ia papa, maka beri olehmu akan dia. Dan jika ia sakit, maka ziarah engkau akan dia. Dan jika ia mati, maka engkau menghantarkan akan jenazahnya. Dan jika dapat ia kebajikan, maka engkau sukai akan dia. Dan jika dapat ia kejahatan, maka engkau sabarkan akan dia. Nyoe watèe peugah hak sikampung taziarah ureueng ninggai, kon teumasuk ureueng-ureueng kafé musyrik inan. Ya, ya. Di kampung, nyoe lagèe nyang kuagu beuna, kon jiôh hana meureunèe, takot tajak keunan meujadi tuhmah gob. Nyoe ureueng kampung ka jituri lé. Jadi geupeugah lé Nabi, nyoe memang hadis dhaif. Dhaif hadis. Hak-hak ureueng kampung adalah apabila jih jilakèe tulông bak geutanyoe, tatulông, ataupun jilakèe bantu, tabantu. Bila jih jilakèe mutang, geutanyoe sanggup taputang, neubi mutang 15 ribèe nyoe peureulèe rata. Ayo. Nyan hak sikampung. Hak jiran geutanyoe, hak tetangga. Kemudian selanjut jih, bila jih gasien, hana sapeue na i rumoh, tabilah phon jih. Hana breueh tabi breueh, hana eungkot tabi eungkot, nyan. Kadang sapeue tambui bajôh jih, takirém kuah duluan. Kemudian selanjut jih, apabila jih sakét, tajak dia. Nyoe ka na peugah nyoe puji muslim bukan kafé. Hak sikampung. Sakét. Bukan Rasulullah. Sakét Yahudi geujak nggak tahu. Apabila jih meninggal, maka engkau menghantarkan akan jenazahnya itu. Meuitu ka trok keudeh bèk tiep-tiep that, karena jih meulagu-meulagu bak gitar, tabalak baju. Dia kira hana meurusan that ngon geutanyoe kan? Kemudian selanjut jih, bila jih meurumpok kebajikan, geutanyoe seunang. Bèk, bèk, bèk. Dua moto tu lagi, aluah tu. Aluah lagi di rumah. Bila jih mendapat kebajikan, engkau sukai akan dia. Bereh. Tapeuseunang lom jih, mantap. Bila jih seubalik jih, mendapat ia akan kejahatan, dan jika dapat ia akan kejahatan, maka engkau sabarkan akan dia. Kadang-kadang na dizalimi ataupun peue-peue lah mendapat kejahatan bagi jih, sabar. Tapi dia sabar. Jadi, tika lagèe nyan, sabar. Nyang bèk ka balah hana gèt tu. Sabar. Ya. Bèk tajak keudeh, ka lantak ju keudeh, ka ba parang-parang. Nah. Jadi ka lagèe nyan geulugong, ka lagèe nyan buet. Teumalang ka jak ka pakat cara-cara ka turun rumoh jih. Nah. Sabar bri. Bèk ka balah guna keudeh. Itu sabar je lé mi laén na fala nyan. Ya, keumpat kan? Nyan hak-hak di ureueng gampông. Ya, musuhi keu ureueng gampông deh, ngon jiran. Kadang-kadang jih peureulèe bantu keu ureueng, upaya dai deh. Kadang-kadang putra na peugah acara inan di blok nyan, tabantulah. Singoh watèe geutanyoe lagèe nyan, jih bantu, bantu geutanyoe. Bila geutanyoe brat langkah bak tajak bak gob, jih gob akan brat. Akan brat. Nyoe kadang di Aceh ka iték lé. Na nyang khauri keu rumoh jih. Kok hék dak Aceh. Ya kan? Ha, pak khauri bak jih. Isi jih rumoh di kampung laén. Begitu trok ureueng aneuk ho. Lôn jak khauri, hinoe khauri, keunoe tamong. Hinoe khauri. Bedaan ijak jih, gob jak hai wi lé keunan. Nyan bah. Nyan karma bagi geutanyoe, boleh peugah. Walaupun ureueng nyan han jeuet lagèe nyan, tetapi geutanyoe beuna tapike bahkan akan keujadian meunan. Karena ada jak peugah. Padahai peukawen nyoe gob ngon tapupèe tadi. Buet droe tadi. Begitu keujadian bak geutanyoe, baru tarasai. Sibok geutanyoe, ilôn hase kujak lagèe ma. Teungoh kumita péng, ka nyoe ka jih. Nan kalon batak watèe meuninggai. Keuneuk pujoe banyak. Dari gereja itu dia kangku meusapat teudong moto cukup jam bari inan. Dia meuninggai. Ya, lawan dia. Nah. Nyoe boleh peugah seupeuti jiôh-jiôh ka jeuet lah na raja. Nyoe nyang boleh peugah jiran. Jiran nyoe. Kadang-kadang pat meuninggai sirang. Hana jak hantam peungaroh. Nyoe boleh peugah nyoe. Ya, ya. Tetangga geutanyoe. Ka sibok. Lagèe ma hase. Khauri nyoe hase, rokok. Nyoe, hanjeuet kutik, ha. Itu nyang kapreh. Aneuk na aneuk inong sidroe. Ka. Gam dendam lagèe nyan. Ka kan? Jeuet. Hanjeuet, watèe jijok musti peugah bak lakoe, nyan ka hareuta lakoe. Hai ayah, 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 sigam, jeuet lôn jok keudeh nyoe. Tetapi apabila kuah nyan nyang cepat basi, makanan cepat basi, nyan hana patuah preh lakoe. Nyoe kadang-kadang tanak bantu deungon péng. Nyan payah preh woe lakoe. Karena lakoe teuh mudeh hamoh meunan. Kurang geuwoe sampai basi bu rumoh. Kena ka, ikeu kena bak hak-hak kubra ni, adab-adab nyan kan? Makanan. Apabila geutanyoe makanan nyang cepat basi, tanak jok keupada tetangga, hana suah preh lakoe. Dak hana meujak nyan, goe teupot dak basi, dak jok lah keudeh, keudeh pih nyang na mangat kan. Jok ju, nyoe nyang lagèe-lagèe péng, atau barang-barang nyang theun treb, tanak jok, tapreh woe lakoe. Dan ditanya orang akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fulanata tasumun nahar wa taqumul laila wa tu'zi jiranaha." Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Hiya finnar." Bahwa adalah si pulan itu puasa sehari-hari dan berdiri sembahyang semalam-malam, padahal ia menyakiti akan jirannya, yakni orang yang sekampung. Maka menjawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sabdanya, "Dia yaitu dimasukkan ke dalam neraka." Nah, na ureuëng tanyong bak Rasulullah, "Ya Allah, si pulanah cuda nyan hana pri geuseumayang. Seuhari-hari puasa hana pri, malam poh 2 malam geubeudôh, tapi buet geuh tieb uroe upat teutangga, fitnah teutangga, dengki keupada teutangga, hana beureh ngon teutangga." Nyan kiban Rasulullah lam neuraka, kata Rasulullah. Peue guna taseumayang? Peue guna dak hôi gob hai, tahajud lah engkau jam 2. Até dengki gob. Puasalah Senin Kemis, gob hai. Lôn neuraka, kata Rasulullah. Hadis riwayat Ahmad dan Hakim. Nyang keujeuet, lagèe buai dikeue, amai BO, tetapi até tajaga bersama sama Rasulullah. Hana guna amai geutanyoe meujungkat-jungkat tapeubuet treb jai, Tapi até geutanyoe brôk, teutap lam neuraka. Nyan kan apa? Simpulan. Ureueng inong. Sehari-hari puasa, berdiri sembahyang semalam tiap malam, tetapi menyakiti dia akan jirannya, tetap kepada Rasulullah dalam neraka. Nah, berbaiklah dengan tetangga. Dan kata Imam Ghazali rahimahullah taala, "Wa'lam annahu laisa haqqul jiwari kaffal aza faqat bal ihtimalul aza." Ketahui olehmu bahwasanya tiada memadai hak sekampung itu menegahkan menyakiti akan dia, tapi lebih lagi daripada itu, yaitu menanggung kesakitan yang disakiti akan dia oleh orang yang kampung, oleh orang yang sekampung. Peugah lé Imam Ghazali, geutanyoe nyang dengan jiran sekampung, dengan jiran tetangga, hana meumada tateugah untuk menyakiti, jisakiti lé gob mantong, leubeh pada nyan. Bila lheueh jisakiti, ubat ureueng nyan. Kadang-kadang inoe tateugah ureueng laén, bèk kasakiti, hana meumada nyan. Bèk kapeugah keu jih sabe, hanjeuet keubuet nyan tetangga geutanyoe, tatam ureueng laén. Kon óh nan sagai. Bila pih ka lheueh jisakiti, geutanyoe tanggong akan keusakitannya. Bila jiluka tapeuubat, hana payah tajok payah. Meunan. Nyan ban hak ureueng seukampung. Meuleubeh pada hak muslim-muslim nyang jiôh. Nyang jiran geutanyoe. Syara lam usaha nyang keunyan. Lagèe haba peugah bunoe. Watèe geutanyoe sakét, na jak jak dari Aceh jak plueng droe jak ba rumoh sakét? Hana. Walaupun cukup that toe ngon adoe di gampông idéh, teutap jiran phon idéh. Geutanyoe hinoe mandum na sikampông hana. Beda-beda gampông. Na neujak ureueng droeneuh watèe sakét bak Nawi hana. Soe ureueng keu rumoh jak. Gobnyan phon di tetangga geutanyoe, ulôn nyang cukup toe-toe kan? Nyan phon. Dan keunan tajép lakèe lé peumandu. Ilawan surah ai tulông, penjara inong tu. Nyan lé phon. Ma meunyoe beungèh ngon geutanyoe, soe jak? Ai tulông tanyoe kaba keudroe. Adoe kèe sakét ka pakoe teuma. Atau mandu. Kan? Jiran itu tetangga. Heeh. Tetangga dia. Nyoe peugah jiran tetangga keu 40 boh rumoh ukeue. Mau dimai 40 likot, 40 sampai kan? Ulôn ya sampai rumoh dia. Sa dua lhèe peuet keudéh sampai 10 kan? Cukup brat tau. Nyoe dua tu komplek dah saboh blok nyan lah. Nyoe taduek lam gampông kadang-kadang nyang toe-toe rumoh udép nyan. Payah beugöt tajaga dia. Bri na makanan teuajoh keu ureueng nyan. Sabab nyan nyang paling utama nyan. Ngon jiran nyan. Walaupun geutanyoe kadang-kadang siblét-blét tiga tawoe keunan tageurija jiôh kan, tapi begitu tawoe, na tapeugah haba. Walaupun hana taprak taduek hinan keujih, hana peureulèe. Kadang-kadang hana sesuai deungon tabiat geutanyoe. Ban tajak keunan kai tho deungon ék, kadang kai jieb nyoe jieb jih. Beda. Assalamualaikum. Kiban sehat? Oh, na meuda. Na tegur sapa ngon jih. Begitu teupeu sakét, tajak tabantu. Na acara di rumoh, tajak tabantu. Nyan tagai. Walaupun hana tanongkrong that keudéh. Kadang-kadang keusibukan geutanyoe beda deungon keusibukan jih. Jih hana teupeu, hana sibuk teupeu. Itu na tameukat, na tageurija kan? Hana sampai tanongkrong lagèe jih. Itu pun silawat nyan. Nyang peureulèe peugah, watèe jibutuh keu geutanyoe, na geutanyoe. Nyoe watèe nongkrong hana butuh geutanyoe awak nyan. Atau dia jak-jak nongkrong hana peureulèe. Ai nyoe na acara peunan peukawen nyoe, hadiri nyan. Langsung tampil, nyan peureulèe. Ha, alian geutanyoe kadang di gampông inan, uman di saboh nyoe tu na geutoyong, jak geutoyong sama-sama. Lakèe meu'ah, tapi lakèe meu'ah dia. Lakèe meu'ah, ada kuang si. Abu boleh bayar, cang ajuk kai. Na ureueng tanyoe sidroe, asai geutoyong, tapi ajuk kai. Ureueng tanyoe. Asai geutoyong, ajuk kai. Bak siuroe ilée jikheun lom. Bang, i kamoe kon péng peureulèe uroe nyoe. Ureueng peureulèe uroe beuna hadir mandum. Jak geutoyong. Nyoe péng cukôp jak teupeu. Ubena ureueng gampông ka jok péng, nyang keureuja sidroe, pajan seuleusai ureueng keureuja? Uroe nyoe nyang butuh bang, ureueng, kon péng. Meutot-tot, geucok péng kuluk, langsung ka diri. Beutôi keudéh jak keunan. Sampai nuhak at nama na geutoyong tampil meusawa kaya. Kita duek gampông gob. Nyan hana kabeh. Geutanyoe kadang kaya tak sanggup tajok péng. 50 ribèe péng geutanyoe gaji 15, 25 juta. Tajok jok. Tapi kan nyan butuh lé ureueng. Geutanyoe hadir silaturahmi deungon awaknyan. Beuturi lam gampông nyan geutanyoe. Kon péng teuh ituri. Nampak kan? Tapeugah geutanyoe gaji 25 juta, gob 50 kan? Hadir lah kau. Ya. Nampak kan? Nyan teuga that geutekan lé Nabi. Bila engkau pengen menjadi muslim yang sempurna, berbuat baiklah kepada orang-orang sekampung ataupun tetangga. Ya, keempat kan? Oh. Na pertanyaan lom? Menarik? Awai nyoe tu, hana masalah kan? Awai dah. Kalau mikir dengan 11, dengan 10 tu. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Wa jumlatu haqqil jari ay yabda'ahu bisalam." Perhimpunan, bermula perhimpunan hak sekampung itu bahwa memulai ia memberi salam atasnya. Jadi yang pertama, Ibrahim Ghazali, perhimpunan hak sekampung bahwa phon ilèe peumeureumpok tabi saleuem, watèe tanak jak kadang, watèe tanak keurija lé geutanyoe, na gobnyan inan ikeue rumoh. Bang, kamoe beurangkat keurija lé. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beurangkat. Watèe tawoe na gobnyan, buet saleuem. Watèe tajak kadang-kadang na meurumpok ureueng jiran tetangga, "Assalamualaikum." Beurangkat, ya, mangat geuh. Nyoe, peue mutit tan. Nah. Oh, dah boleh untuk dah. Ya. Kata boleh. Dan jangan melanjutkan sertanya akan perkataan-perkataan, dan jangan membanyakkan bertanya daripada kelakuannya, daripada kelakuannya. Dan jangan melanjutkan sertanya akan perkataan. Teungoh jipeugah haba, bèk tapeugah haba geutanyoe. Dan nyang meunoe-meunoe cerita, teuka ju geutanyoe. Dua ada dua, mandua peugah haba. Ikan teungoh cerita, cerita geutanyoe. Kemudian yang selanjutnya, jangan membanyakkan bertanya daripada kelakuannya. Beda dah boleh. Dari mana? Dua cara, apa caranya? Ya, kau ri pasal dia. Boh urusan geutanyoe ilèe. Geujak nyan bak dek khauri. Apa menu ureueng ni? Bupu pun. Trok bak menu acara khauri keunan kau hidep. Ini ka trok laén. Ah, tu malah dak hidep tu. Ha? Maksud jih bèk le that tadi tentang kelakuan ataupun hal kerja geuh. Nyang bak kerja nyan padum droe rekan-rekan kerja droe. Bupu urusan geutanyoe tanya kan? Kamoe kan? Itu kena meunan kan? Kalau ada yang publik di bukan ada yang. Ha. Udah pulang, Pak, udah. Selesai. Kan ureueng kerja ka. Hana suar, guna putan lah di rumah. Bupulah kan ada yang ada. Dan ziarah akan dia di dalam sakitnya. Dan mentakziah akan dia di dalam kesusahannya. Watèe sakét taziarah. Nyoe keuh tadi. Watèe sakét taziarah. Kemudian watèe susah taziarah wajib nyoe. Tajak watèe susah tajak. Puna, puna. Nyoe peudeh that nyoe aneuk miet sakét. Padum peureulèe bantuan. Nyoe dia nyoe mampu. Oh, sekian. Ayo. Selesai. Selesai pula ya. Ya kan? Dan berdiri sertanya di dalam, nyoe dah tinggai. Dan memaafkan daripada kesalahan itu. Apabila jih na meurusang geutanyoe, kadang-kadang na kles lawét muah ju. Sigohlom jih lakée meu'ah, tapeumaáh. Watée salah geutanyoe ngon jih, tanpa talakée meu'ah pun, langsung meu'ah. Dan jangan menilik dari atas rumahnya itu, atas auratnya. Jih rumoh diyueb. Karena seuréng dikak nyan geusok lorok ék di lam rumoh, ék watée lah. Ata kaboh ka ék keunai nyan. Talum, pajan santai keu rumoh. Kan itu lantai dua rumoh deh, ék nyan diyueb. Seuréng meunan kan? Mai bandum hom boleh na, kadang agak miyueb. Jingeuk, kadang-kadang mon geuh nyai dia agak miyueb, jingeuk. Gapoh limoh kana cong nyai dia. Tée saboh, badan lhée krek untuk kalon geuh nyan. Boleh. Lu pajan atra nyan deuh ke? Meujuko-juko meudrung tetangga model-model nyan. Dan jangan menilik dari atas rumahnya, atas auratnya. Dan jangan mensempitkan akan dia pada menaruhkan akan kayu atas dinding rumahnya itu. Dan jangan menyempitkan akan dia pada tempat menuangkan akan air daripada tempat mihzabnya, ataupun pancuran air. Kadang-kadang, nyoe jameun kana peuduek-peuduek kayée nibak bak binéh kan? Bék tapeususah. Bila jijak watée peuduek-peuduek kayée nyoe agak keunong tanoh tanyoe bacut. Oh, peuduek, peuduek. Pagu-pagu kayée kana jameun tanyoe nyan. Itu tanoh hana pagu. Kadang-kadang keunong tanoh tanyoe, bidin juga susah. Singoh watée taleutak barang tanyoe juga bidin. Kadang-kadang kali lakée dia, "Ayo, ayo, ayo, ayo." Lanjut menang tetangga dia. Nah, nyoe mesti dong beujroh tetangga. Maka ada ladu-ladu tetangga, biar gatai baju kan. Ha? Kau watée buha, ben kalau nutham. Nyoe watée kai buka, beres. Kon tham. Kalau pengalaman kreueh bidang nyan ada. Dan jangan menyempitkan ia akan jalan kepada rumahnya. Bahkan tatôb jalan untuk ureuëng nyang kon bi, tôb malah. Dan jangan menyempitkan ia akan jalan kepada rumahnya. Bila rumoh tetangga geutanyoe likot, tanoh jih hana igeue, tabilah jalan lewat rumoh. Jih na honda jih, kira-kira lah honda watée ijak. Nyan, nyan jinoe. Beutôi jalan. Tanoh lôn soe duek likot rumoh lôn jih, nyan puluk. Nah, tengok, nyang keujih, nyan iték geulanteue rumoh nyan. Tetapi meunan nyang ulôn dengar. Tabantulah dengar. Kadang-kadang bék ôk jalan nyoe binoe jih. Tapi watée jiba padé usara. Nyoe lôn bi jalan bacut keudroe. Hana tuan bayeue jalan keudroe. Tanoh-tanoh dia tetap, tetapi tabi jalan untuk geuh nyan. Sigoe jibloh jalan geutanyoe ijak u meuseujid jalan nyan. Meurumpok phala tapak jih watée geubileung lé malaikat tapak jih trok phala, geutanyoe itamong phala nyan. Tapeugah ilée. Kadang-kadang deungon tabuka nyan. Buka até. Ya kan? Bèk tabalah sifeuet brôk deungon brôk. Ka meunan deh, anu lah. Geubi ju brôk, kau brôk lé kan? Tapeugah akan geuh. Nyoe tatôb leubeh brôk lah. Jipok tembok nyoe, jicruk rumoh-rumoh geutanyoe lé kan. Ka ureueng brôk akai. Tameudoa, "Ya Allah, jalan ka lôn bi keu syara lôn likot, ya Allah. Neubi keu beujroh akai." Nyan tugaih geutanyoe. Hak muslim kan. Dan jangan mengikuti akan dia dengan tiliknya pada barang yang dibawanya ke rumahnya. Hana tuha kalon. Driver. Kan lagèe bèe bodi meunan. Kalau tanya, urusan laén ilèe. Agak ambil lagèe buah kuini, tak putra lé, jak anan. Bak meunan keudeh, barang gob nyan. Bila jih jitôb barang nyan, berarti hana rencana bi keu dayah. Ataupun kadang-kadang barang dit, seb keu keuluwarga sagai. Bila jibuka watèe puwoe, preh rumoh akan trok rumoh dayah. Nyan teuka, nyan teuka ngagak lagèe nyan. Meudaeu that gab boh anggô saboh umpang iboh. Preh jitaduek rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Boh mancang iba keu boh anggô. Kok kon jih. Bèk beutôi hati. Nyang boh anggô hana ibi keudroe. Bèk kheun, kon jih. Bèk tawar pemberian. Ha. Dan menutup ia akan barang yang terbuka baginya daripada auratnya. Nyan kata. Lagèe banmum buka tanyoe, ibuka keudroe, tôb lé tanyoe. Watèe ka jikuak, bèk tasangak aju keunan. Tôb. Tôb, tôb, bèk lagèe nyan. Tôb, tôb. Nah. Bèk tamah yue buka, bacut teuk. Meunyoe hana jipeugah, taplueng geutanyoe. Ha, bèk taplueng ateueh jih. Kira-kira suah tapeugah ka na jih ka meunan. Tatamong di rumoh. Tatôh mata tu. Ha. Dan mengangkat ia akan jatuhnya. Bila jih ka reuet tacok lah, ka reubah tabah. Dan mengangkat ia akan jatuhnya apabila datang akan dia oleh kesusahan. Susah dah bantu dia. Beda peukhek lom. Bila jih susah. Dan jangan lupa ia daripada melihat akan rumahnya pada ketika ia gaib. Bila jih ka mudik, geutanyoe hana tamudik. Ikheun bak geutanyoe, "Tulông kalon-kalon rumoh lôn." Tanpa jiyue pun, takalon-kalon. Nyan hak tanyoe. Hak tetangga lagèe nyan. Hana tuwah ipeugah. Kadang-kadang na bak amplak meuteupeue rumoh, na bungong-bungong, beureukoh sibu, nyang sibu laén, tasibu lé geutanyoe. Tasibu lé geutanyoe. Karena na ureueng watèe galak, watèe jiwoe, na geumudik sibuleuen lé geutanyoe. Watèe geuwoe dalam teubakan geuhnyan di dalam, watèe di gampông, ka habéh rumoh hana lé. Rumoh-rumoh hai dalam, watèe geuwoe seugar mantong. Pot-pot nyan gleh. Siteungoh oleh-oleh geujok tetangga nyan. Neupat maju oleh-oleh, macam-macam. Nyan. Peubuet keubaikan pasti balah jih kebaikan. Watèe jiwoe u layèe mandum, sang-sang meusibu meugeu tang keunoe. Reuncana keuneuk jok geutôb jubab hana jok teupeu keudeh. Hana bi keubajikan macam. Ya kan? Jadi takalon rumoh apabila jih hana. Dan jangan menuntut mendengar atasnya akan perkataan. Dan jangan menuntut mendengar atasnya akan perkataan. Nyambung kan? Hana tuwah jak sengaja that gitu kena. Ya. Dan memejamkan matanya daripada melihat akan perempuan yang di rumahnya. Jangankan tapeugah kai kuak lagèe banmum peugah meunoe, meutakalon ureueng inong lam rumoh nyan hanjeuet. Pulang ka dikeue tu. Dan memejamkan matanya daripada melihat akan perempuan yang di rumahnya itu. Kadang-kadang watèe tajak rumoh na ureueng inong lam rumoh nyang hana itôb nyan kan. Bèk dah meulangak dah lah kan. Bila bèk tajak keunan na jih keu lah. Kadang-kadang sihat, alhamdulillah. Tapi dah kena beda sih dah kuwi jih ka bèk keunan dia. Dan jangan mengekalkan melihat orang yang mengkhidmatkan akan dia. Keunan ureueng pembantu nyan. Nah, bèk sabe dak keunan. Ureueng-ureueng nyang khadam gobnyan di rumoh, trok geutanyoe keunan ataupun di luwa tu, bèk that takalon kepada ureueng-ureueng nyang khadang nyan. Hana tuha kalon. Kadang-kadang jih malèe bantu basa geutanyoe. Nah, kan? Dan lemah lembut bagi anaknya di dalam perkataan. Nah, aneuk tetangga geutanyoe, lemah lembut ngon aneuk nyan. Lemah lembut. Na permen, tajok permen, lemah lembut. Dan menunjukkan akan dia kepada barang yang dijahilkannya. Apabila hana jiteupeue masalah nyan, tapeugah. Nah, akan dia baik daripada beragama maupun daripada dunianya. Beuleumah lembut ngon aneuk tetangga, apabila jih hana jiteupeue nyan, tapeugah. Baik tentang agama maupun tentang dunia. Tapi deh. Inilah perhimpunan segala hak orang yang sekampung, maka himpunkan olehmu kepada perhimpunan ini akan segala hak orang yang muslim yang kami sebutkan akan dia dahulu. Nyang keu nyoe ada buah ilmu tadi deh. Hak-hak geutanyoe tetangga ataupun ureueng-ureueng seugampông deungon tanyoe ataupun jiran, nyan. Dah sakét dah bantu. Nyang peubuet ada buah tanyoe. Nya, bila nyan talakukan, insya Allah doakan. Geutanyoe memberi kebaikan kepada ureueng laén, geutanyoe akan tunaikan juga, akan trok geutanyoe kebaikan kepada geutanyoe. Bila geutanyoe ureueng brok dan hana tapeuko ureueng laén, hal yang sama akan trok geutanyoe. Tafitnah gob, watèe deungoe gob cukup sakét, itu hana terasa. Bahkan seunang até geutanyoe. Pajan rasa? Watèe trok fitnah nyan kepada geutanyoe. Meunan lagèe fitnah gob. Meunan lagèe malèe watèe fitnah gob. Nyang keu nyan meuteurasa. Nyoe teupeu nyan sakét, bèk teumalèe gob dan bèk fitnah gob. Gampang kan? Jadi watèe geuatô lam agama, jangan engkau upat orang lain. Jangan engkau fitnah dan dengki orang lain. Jangan buka aib ureueng laén dan jangan khabarkan seluruh kejahatan ureueng. Bèk lah. Nyoe na brok gob peubuet tu. Aib gob hana peureulèe buka. Wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل. Jadi na pengumuman bacut. Insya Allah malam Senin nyoe.